kukho umuntu nasekuhlaleni kwethu umuntu owenze into enhle kubekho umuntu owenza into embi akukhunjulwa lo wenza into enhle kukhunjulwa lo wenza into embi uyawuthi noba uyagqitha kuthiwe naku yala muntu wayenze into kodwa umuntu owenze into enhle iyalibaleka kodwa apha ngokubakhumbula uYesu ebesenza izinto apha phakathi kwabo bakhumbula ilizwi uYesu wayelithethile into bandawuthi ngomhla wesithathu ndivuke ekufeni balikhumbula ke ngokololizwi uYesu uselefile kodwa uYesu ndifuna ukuthi ugqithile tata kulonto ngexesha bona bakhumbula ezi zinto apha phezulu kwengcwaba izulu lokha isteps soba uYesu aphume engcwabeni ngoba inkosi ndikhumbule nto ngoba uThixo wethu nguThixo ongaguquguqukiyo endile beyithethile uyithetha kude besepheleni kwephakade Nkosi ndikhumbule nto bawam ndikhumbula into xa uNkalothe ngenye imini ekhutshwa emhlaba seGomora kodwa wathi esephumile wakhumbula ubumandi baseGomora ithi incwadi entle tata wajika wasisimum setyiwa ngoba ukhumbule izinto ebezimele bebesingesizo Nkosi ndikhumbule nto uYosefu uthe ngexesha tata sesemnatheke wathi xa zabophuma abafa babini wathi zenindikhumbule ninkhankanye kuba nakule ndawo ndikuyo andenzanga nto kodwa bafika ngaphandle bamlibala bathi ngoba icebo likaThixo liguquguquki wakhumbula uThixo uba kukho umntu pha wenza icebo loba Potifara aqaqwe liphupha baqala bacinga ngokunto bakanene ukhona umntu besimshapha ngaphakathi ebenosinceda sisombulele Nkosi yethu kweliphupha kuthiwa ke bamkhumbule kanti licebo likaThixo Nkosi Manenze ngoshoko makuvula iChristmas man. Avula iChristmas nje. Apha emveni kovice we church choir emveni kwakhe kanye. Ngicele nje ubani azojoina apha makuvule nje iChristmas. Apha emveni kovice we church choir ngivula iChristmas nje. Ndithi ubani azozaba kodwa babezi. Mhlawumbe indlela andikhomba wena vice hoteli uyaba mhlawumbe ndikhomba intombi andikhomba wena osesiqu ndaba omabezi njalo njalo wena uzayikhomba uyise ngaphambili uthatha